Nyob zoo. Nyob zoo. Koj hu li cas os? Kuv lub npe hu Ntxim Siab os, xeem Hmoob Muas. Nyob rau qhov twg os? Nyob ntawm Phuaj Xab Vam Xais os. Kheem Xias Khuam, yog xeev Xias Khuam no. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Tsis tau muaj hluas nraug ntag? Tsis tau muaj. Dag koj los? Tiag tiag tiag. Pheej xom kha. Es xav tias xyoo no yog muaj tus yuav no puas yuav na? Yog tias muaj tus raug siab no ces yuav los yeej yuav lawm thiab. Li li, thov koj tus npawb puas laib? Laib kawg, kuv tus npawb yog 28578889. Ib zaug ntxiv. Kuv tus npawb xov tooj yog 28578889. Tus Face thiab? Kuv tus Facebook yog Xia SPS os. Leej twg nyiam ces tham tau no, zoo nkauj li no, no yog phoo dam, phoo dam. Leej twg nyiam ces tham tau no, tsis tau muaj hluas nraug tseem xoj xwb os. Koj siab mev cas? 1 mev 49. 49, 49. Es koj nyiam tus hluas nraug siab paj mas ib mev li cas? Kuv nyiam tus hluas nraug kom siab zog kuv, siab dua kuv 1 mev 60 los yog tias 1 mev 70 no. Leej twg nyiam ces tham tau na, tsis tau muaj hluas nraug. Tsaug koj. Thank you. Nyob zoo. Nyob zoo na. No yog Poj Laib na, leej twg los yeej paub na, yog Poj Laib Xam Nws na. Nyob zoo, nyob zoo. Nyob zoo na. Koj xam Hmoob tsi os Poj Laib? Kuv yog Hmoob Lauj na. Tsis tau no koj lub npe yeej hu Poj Laib no los yog koj no koj tis xwb los yog li cas? Kuv lub npe tiag hu Maiv Kaus na yom. Maiv Kaus ces lub npe Poj Laib no ces koj tis ua si xwb los? Yog. Koj puas tau muaj hluas nraug na? Tsis tau muaj na. Tsis tau muaj los? Ntsia koob thiab zoo nkauj ib luag ntxhi na. Poj Laib dawb thiab zoo nkauj kawg li na, tuav ceev zoo nkauj tshaj na yom. Koj tuaj noj peb caug hnub no thiab tos peb hnub no koj puas tau nrhiav lawv hluas nraug li os? Nrhiav tsis tau na, nrhiav lawv cov txiv tuaj ntws tab sis mas yeej tsis muaj ib tug txiv tuaj nrhiav yus li yom. Tsis yog, nyiam tham lawv tej txiv xwb. Tham lawv tej txiv tab sis mas lawv tej txiv twb tsis khe yus li thiab yom. Kav liam mas mam li mus tham cov hluas nraug mos mos. Tham yawg nraug los yeej tau. Cov ntawd tsis ntxim nyiam yom, tsis ntxim nyiam npaum li lawv cov txiv na, tham lawv cov txiv xwb thiaj ntxim nyiam. Yog, leej twg tej txiv nyob no txoob tham tag nrho lawv puas kam tham yus? Yog kawg, leej twg tus txiv los tham tag nrho xwb tsis xyeej li na yom. Yog. Koj tuaj dab tsi no, tuaj muag tshuaj los los yog dab tsi? Muag niam Nkauj Lis tus tshuaj zoo rub tsev tub na. Koj puas kam khos xab nas koj tus tshuaj ntawm ko rau peb? Niam Nkauj Lis tus tshuaj no nws zoo li daim xos fis xwb yom, koj muab tiag yooj yim rau koj lub xab lis xwb ces nws yuav rub yuav nqus tau koj tej qhuab nyiaj daj qhuab nyiaj dawb na. Tus niam tsev twg lub tsev me nyuam poob qis qis los yog qhuab nyiaj daj ntws txog twg kaus txog ntawd a xej ua pob ua paug no ces nco ntsoov nrhiav niam Nkauj Lis tus tshuaj ntawm Poj Laib thiab na. Nej twb xom cai muaj mob los noog tau na, Poj Laib muag na yom. Nco ntsoov txhawb nqa Poj Laib thiab na. Yeej muaj neeg txhawb nqa koj los tas li yog. Ua tsaug rau txhua tus tseem nyiam Poj Laib thiab yom. Koj tsis tau muaj hluas nraug no thov koj tus npawb thiab tus Fev thiab thaum muaj tej txiv pom los lawv ho tau nyiag tham na. Poj Laib tus Fev hu Poj Laib Loj no yom, ho Poj Laib tus npawb ev ces yog 955949118 na. Rau qhia lawm na, leej twg muaj tej txiv, leej twg nyiam rau Poj Laib no los nyiag tham tau na. Tiv toj tuaj na, Poj Laib teb Hmoob cov txiv thiab cov hluas nraug 24 xuab moos xwb na. Yog, tsaug koj Poj Laib. Nyob zoo. Nyob zoo mas. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Maiv os. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj os. Nyob rau qhov twg tuaj? Nyob rau Nab Tsav. Nyob rau qhov twg no? Nab Tsav. Xeev Khuam os. Koj siab npev li cas? Siab 1 mev 60. 1 mev 60. Es koj ho nyiam tus hluas nraug siab npev li cas thiab? Xam lawv ntawm kuv no mas kuv nyiam kom nws ib nyuag siab zog kuv. Koj tsawg xyoo os? Kuv muaj 17 xyoo. 17 xyoo yom. Koj ho nyiam tus hluas nraug dawb los rub los yog daj? Qhov ntawm no no mas kuv tsis paub yom, tub nyiam tus tham ma da. Es yog tias koj muaj hluas nraug koj yuav muab nws hu li cas? Muab nws hu tias tus hlub no. Hais cas no? Hu tus hlub los laib kawg. Dab tsi no? Tus hlub. Koj hais kuv. Yog mas hais koj tus hlub no. Tus hlub no na, nws tus hluas nraug nws tham tau nws muab hu tus hlub no na yom. Thov koj tus npawb xov tooj npaum laib, koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Thov tus npawb xov tooj npaum laib. Tsis 997917414 os. Koj tus fev ne? Kuv tus fev hu ua Maiv Xyooj Vaj. Xyooj Vaj yom. Ua tsaug koj. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas os? Kuv hu ua Li Yas. Ua Li Yas los? Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Muas. Nyob rau qhov twg os? Peb nyob rau tom Laj Huab tuaj. Os, Xeev Khuam ne los? Yog kawg. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Nag hmo hnub hmo nrhiav ib hnub no puas muaj hluas nraug li? Tsis muaj li. Tsis muaj tus tham li puas yog? Koj muaj tsawg xyoo lawm? 13 xyoo lawm. Koj siab mev li cas? Ib mev 59. Os, koj ho nyiam tus hluas nraug siab mev li cas? Ib mev 70. Os, thov koj tus npawb puas laib? Laib mas. Kuv tus npawb yog 02077711208 os. Ib zaug ntxiv. 7771108. Koj tus fev ne? Kuv tus fev sau tias Ali ntawv Thaib. Os, ntawv Thaib puas yog? Tsis lus, luag tej ha. Zoo nkauj kawg li na, leej twg nyiam los noog tau na, cov no mas tseem tsis tau muaj hluas nraug li na. Twb tuaj nrhiav hluas nraug ib hnub no los yeej tsis muaj li os, hnub no twb yog xiab plaub yom. Xiab plaub na, nrhiav tsis laib hluas nraug li. Kho siab dhau, tsis muaj tus coj yus mus noj su. Ntawd yuav tsaug koj. Nyob zoo. Nyob zoo mas. Koj lub npe hu li cas? Hu Zuag no. Nyob qhov twg? Nyob Vaj Nyuam no. Xeev Khuam yom? Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Vwj os. Hmoob Vwj los? Koj siab mev li cas? Yog nkaus koj siab luaj. Siab mev 50. Mev 50 los? Koj nyiam tus nraug siab mev li cas thiab? Es kom siab yog kuv. Paj mas li cas? Paj mas ib mev 60. Mev 60. Hnub no tuaj sij puas lom zem os? Kuj lom zem mas. Koj nyiam tus hluas nraug dub los dawb? Tus tham pas das kom phim kuv. Pas das koj dub los dawb na? Kuv tsis paub. Dawb thiab mas. Koj lub kom ib nyuag tsa thiab tsis nti ntsej muag. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau, tseem nrhiav. Tseem nrhiav. Thov koj tus npawb puas laib os? Laib mas. Li cas? 78535526. Tus fev ne? Tus fev yog Nkauj Huab. Nkauj Huab yom? Puas nyob Vaj li os? Tsis, nyob Vaj hos. Nyob Vaj qhov twg? Nyob Vaj ntawm qhov nkauj tas ces mas Huab. Leej twg tsis tau muaj hluas nkauj nyiam rau no los sau ntawv tuaj los yeej tau na, tseem xoj xwb tsis tau muaj hluas nraug na yom? Yog tseem xoj tseem tab tom nrhiav. Ces ua tsaug koj. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv hu Ntxawm. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Muas. Nyob rau qhov twg? Nyob tom Laj Huab tod. Xeev Khuam ni los? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Nrhiav ib hnub no puas laib li? Tsis tau laib li. Koj siab mev li cas? Siab 1 mev 64. Thiab koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 16 xyoo. 16 xyoo los? Ua 16 xyoo siab tiag li os lawm. Loj siab tiag li os. Thov koj tus npawb tus fev puas laib? Laib kawg. Li cas? Kuv tus npawb yog 77 ces 666 ces 313. Ib zaug ntxiv. 77 666 ces 313. Os, tus fev ces sau tias Nkauj Ntxawm Muas no kiag xwb. Yog koj nyiam hluas nraug koj nyiam tus dawb los tus dub tus zoo li cas? Tsis dawb tsis dub. Tham ma das. Tham ma das. Ntawd mas yuav tsaug koj. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Huab Sib no. Os, xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Puas tau muaj hluas nraug? Muaj tus hlub lawm. Muaj tus hlub lawm. Koj muaj tsawg xyoo lawm na? Kuv muaj 21 os. Hnub no tus hlub tsis tuaj los? Tus hlub tsis tuaj. Os, nyob no los nyob sab tid os? Nyob sab tid ub. Os, nyob sab tid ub los tsis laib na. Noj cai puas laib ne os? Tsis laib. Thov koj tus npawb puas laib os? Laib kawg mas. Li cas? 97665396. Tus fev thiab? Pas Nis Loj. Zoo nkaus koj siab kawg li. Koj siab mev cas? Siab 1 mev 160. Os, 1 mev 60 na. Muaj hluas nraug los tsis ua li cas. Leej twg xav tias ua phooj ywg sau ntawv phooj ywg no los sau tau thiab na. Ntawd tsaug koj. Nyob zoo, nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Nkauj Seej. Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Xyooj. Nyob rau qhov twg tuaj? Nyob rau Npaum Lis Ham Xais, Moos Vias Thoos. Xiav Khuam os? Tsis Xiav Khuam os. Nyob rau nram Npaum Lis Ham Xais, Moos Vias Thoos, nyob ze Lav Xaus. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 18. 18 xyoo yom, koj siab mev li cas? Siab 1 mev 50 teb. Koj nyiam tus nraug siab mev li cas thiab? Nyiam tus hluas nraug siab 1 mev 64 rau 5 lawm. Koj tuaj tau peb hnub no koj nrhiav puas tau leej twg hlub li os? Tsis laib li. Tsis laib li. Es yog tias xav tias muaj tus los tham na koj puas qhib siab tham thiab? Kam kawg. Es txawm yog tus lev lev los nyaj tham kab? Tus lev lev los tsuas hlub tiag ces tham li. Tus zoo li cas los yog hlub tiag nws yeej tham li thiab na. Koj puas tau muaj hluas nraug na? Tsis tau, tseem xoj. Tseem xoj tseem xoj xoj hov hov xwb no na. Thov koj tus npawb puas laib os? Laib kawg. Kuv tus npawb yog 919245544. Ib zaug ntxiv. 919245544. Koj tus fev thiab ne? Kuv tus fev sau tias Nkauj Seej Xyooj na. Nkauj Seej Xyooj yom. Leej twg nyiam los tham tau na, tsis tau muaj hluas nraug li no. Tseem xoj na. Tseem xoj xwb na. Leej twg ceev leej twg tau. Leej twg ceev leej twg tau, pab ntev yog tus sev. Lawv yuav tsaug koj. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Nag na. Cov ntsej nag no hu coob coob kawg na. Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Hmoob Lauj los? Nyob rau qhov twg tuaj ces koj ntxim hlub luaj li os? Nyob nram Phu Xab Vam tuaj. Xeem Khuam ne yom? Nyob npab dab tsi os? Nyob npab Phu Xab Vam. Phu Xab Vam los? Ua cas tsis pom koj tid, twb nyob tid thiab na. Es tsis tshua nyiam tawm, nyob tsev ntau. Koj muaj tsawg xyoo los? Muaj 16. 16 yom. Koj siab mev li cas? Siab 1 mev 49. 49 no, tshuav kiag 1 xees ces yog 50 yom? Koj puas tau muaj hluas nraug? Muaj. Muaj lawm. Noj cai puas laib ne yom? Tsis laib os na. Tsis laib. Li thov koj tus npawb thiab thov tej tug xav ua phooj ywg tau puas laib? Laib kawg. Tus npawb li cas? 9720784. Koj tus fev ne? Tus fev tsis nco qab. Tsis nco qab. Tsis ua cas, tus muaj hluas nraug los tsis ua li cas na, leej twg xav ua phooj ywg nrog los yeej ua tau yam nkaus thiab. Thov ua tsaug koj. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Nkauj Seej na. Xeem Hmoob tsi os? Hmoob Yaj. Nyob rau qhov twg? Nyob Xav Vam no. Xeem Khuam Xav Vam ne yom? Koj muaj tsawg xyoo los? Muaj 16 xyoo. 16 xyoo. Muaj 16 na. Ua, 16 xyoo, ntxim hlub tiag los twb xav tias ntshe koj muaj li 18 19 na. Ua, 16 xyoo xwb, ntxim hlub tiag li na. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Koj nyiam Hmoob Nplog los Hmoob Amelikas? Hmoob Nplog Hmoob Amelikas los lawv yog tus hlub tiag. Tsuas hlub tiag xwb yom? Koj nyiam tus loj siab li cas thiab koj muaj tsawg mev? Muaj 1 mev 47 48 ntawd. Es koj nyiam tus nws siab mev li cas? Li cas los lawm. Li cas los lawm. Thov koj tus npawb puas laib? Li cas? Tus npawb yog 77536711. Tus fev ne? Tus fev yog Noob Seev. Noob Seev yom. Tsis tau muaj hluas nraug na, twb tsis tau muaj hluas nkauj los tham tau, nyuam qhuav loj kiag xwb thiab yom. Kuv peb kuv kuj xav tias nws muaj li 18 19 xyoo tab sis mas tsis yog, qhuav 16 xyoo xwb na. Ntxim hlub tiag li os yom. Thov ua koj tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Laim. Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Hawj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Xoom Xab Maim. Xoom Xab Maim yog nyob rau, nyob rau thaum nram Lav Kaum hauv Vias. Nyob hauv Vias. Koj muaj tsawg xyoo los? Kuv muaj 21 xyoo lawm. 21 xyoo. Koj siab mev li cas? Siab 1 mev 68. Koj nab nas? Nab nas 75. Loj zoo niam tsev cov no. Koj puas tau muaj hluas nraug? Kuv muaj. Muaj thiab. Noj cai puas laib ne? Noj cai laib. Laib os. Hluas nraug nyob hauv no los nyob sab tid na? Nyob sab tid. Sab tid, nyaj nws tsis pom mas yog. Tej zaum nws tsis pom, tsis tshua nyiam kov xov tooj. Yog. Thov koj tus npawb puas laib os? Laib. 52086329. Tus fev ne? Tus fev sau Nkauj Hmoob Hawj. Nkauj Hmoob Hawj yom. Es yog tias koj muaj ib tug hluas nraug ntxiv no yom, es koj yuav muab nws hu li cas? Kuv tsis paub. Es raws li nws yog koj tus hluas nraug koj yuav muab nws hu li cas? Mus hu nws lub npe. Hu nws lub npe xwb os. Tsis paub hu. Muaj hluas nraug los noj cai laib heev no na yom, cov no mas loj loj siab zoo ua niam tsev, yog kuv qig qig taub yog kuv txij nws qhov twg los. Ntawd ces ua koj tsaug. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv hu Naiv, hu Dawb los laib. Xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Lauj. Nyob qhov twg? Nyob hauv Xeev Khuam no, nyob tim Npab Yos. Npab Yos los. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Es puas xav tias xyoo no yuav yuav txiv? Tsis tau yuav. Tsis tau yuav los? Tus yuav tsis tau yuav. Yog muaj tus yuav no yeej yuav thiab kaj? Tsis tau yuav. Tsis tau yuav los? Tseem xav ua hluas nkauj rau qhov yuav txiv ces nyuaj siab dhau yom. Thov koj tus npawb puas laib? Li cas? Thov tus fev thiab puas laib? Tus fev lub npe Nola. Phas xas? Nola Lauj. Phas xas dab tsi? Phas xas Askiv. Xas Askiv no. Nola Lauj los. Ua tsaug, ua tsaug koj na. Leej twg nyiam cov loj siab zoo nkauj no ces tham tau na, tsis tau muaj hluas nraug. Ua tsaug koj. Nyob zoo. Koj npe hu li cas? Xeem Hmoob tsi os? Hmoob Xyooj tua neeg no sav. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Nyob rau qhov twg? Kuv nyob hauv no, kuv nyob ntawm lub zos Xi Pes Xais. Kheem Xeev Khuam thiab yom? Yog mas. Thov koj tus npawb xov tooj puas laib? Tau kawg, kuv tus npawb yog 94399088. Ib zaug ntxiv. 94399088. Koj tus fev thiab ne? Kuv tus fev sau hu Nkauj Noog Xyooj. Phas xas Hmoob los? Phas xas Hmoob los lub npe? Qhov Nkauj Noog no sau ua ntawv Hmoob, ho qhov Xyooj sau ua ntawv Askiv. Koj siab me cas? Siab 1 mev 55. Koj nyiam tus hluas nraug siab 1 mev li cas thiab? Siab zog kuv tau mas. Paj mas? Paj mas 1 mev 60 tawm nce mas. Ntawd ces ua tsaug koj. Tsaug koj na. Cov no tseem zoo nkauj na, tseem yog me nyuam hluas nkauj. Os, tsis tau no koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 15 xwb. Los no. Tseem muaj 15 xyoo xwb na, yuav qhuav tiav kiag hluas nkauj xwb os. Leej twg nyiam ces tham tau na, tsis tau muaj hluas nraug li na, tseem xom xom tsis tau poj xom li na los. Tsaug koj. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Xeem Hmoob tsi os? Nyob rau qhov twg tuaj? Os, Xeev Khuam li los? Koj siab 1 mev li cas? 55. Koj nyiam tus hluas nraug siab 1 mev li cas thiab? Koj nyiam tus hluas nraug siab 1 mev li cas thiab? Os, koj muaj tsawg xyoo os? 24 xyoo. 24 xyoo tseem zoo nkauj na, tseem hluas na. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tham me ntsis kuj muaj thiab, tab sis mas yog tus lawv yuav los yuav yus li ntawd no, tsis tau muaj thiab na. Tsis tau muaj na. Koj ho nyiam tus hluas nraug loj siab li cas, nws siab tshaj koj los qis tshaj koj? Kuv nyiam tus nws siab dua kuv. Siab tshaj koj yom. Thov koj tus npawb xov tooj tus fev puas laib? Kuv tus fev Ntxawm Yaj. Ho tus npawb xov tooj ne? Tus npawb xov tooj kuv tsis nco qab. Tus fev ces Ntxawm Yaj no los? Koj nyiam hluas nraug Hmoob Nplog los Hmoob Amelikas? Hmoob Nplog ces kuv kuj tsis paub tham os, ces kuv ib tham Hmoob sab tim ub ntau dua vim rau qhov tias cov nyob tim no lawv siab dub dub me ntsis, ib tham dhau los. mob siab dub thaum tham ncaj ntawd siab dub yam nkaus, txhua thaum yog sab tid xwb thiab. Yog tias yus ho muaj ib tug zoo zoo no tham tias yeej ok. Los yuav tsaug koj. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv hu Nkauj Lis os. Xeem Hmoob tsi os? Yog Hmoob Yaj. Hmoob Yaj los? Koj siab mev li cas? Kuv siab 1 mev 6. 1 mev 60 os. Koj tsi ne? Koj xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob tsi? Koj tsi, nyob qab le. Koj nyiam tus hluas nraug siab mev li cas thiab? 1 mev 7 ntawd. 1 mev 7 yom. Koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo os? Kuv 18. 18 xyoo os yom. Koj nyob rau qhov twg no? Kuv nyob ntawm Phoo Ni Xais. Kheem Xeev Khuam yom. Koj puas tau muaj hluas nraug? Hluas nraug tsis muaj. Tuaj tsis tau peb hnub no nrhiav puas laib li os? Tsis laib li os, qab qhuav nkaus xwb. Tsis laib li mas yog. Thov koj tus npawb xov tooj puas laib? Laib mas. Li cas? Tus npawb xov tooj yog 971490346. Tus fev ne? Tus fev sau Nkauj Lis Yaj. Nkauj Lis Yaj, phas xas dab tsi os? Phas xas Hmoob. Phas xas Hmoob yom. Tsis tau muaj hluas nraug na, leej twg tsis tau muaj hluas nkauj los tham tau, cov no cov loj siab zoo nkauj xwb na. Ua koj tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Hu Paj Zoo. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Nyob rau qhov twg tuaj? Nyob hauv Xeev Khuam no. Xeev Khuam ni yom. Koj siab mev li cas? 1 mev 54. 54, koj xav tau tus hluas nraug siab li cas thiab? 1 mev 50, 1 mev 60 tawm laib. Koj muaj tsawg xyoo os? Muaj 21. 21 xyoo yom. Es yog tias tus laus laus paj mam li 50 tom xyoo ne koj ho puas nyiam thiab? Kuj nyiam thiab. Kuj nyiam thiab. Es koj ho nyiam cov hluas dua los yog cov laus dua na? Cov hluas dua. Hluas dua. Koj nyiam tham Hmoob Nplog los Hmoob Meskas? Li cas los lawv yeej nyiam ib yam. Tsis xav hluas nraug li na, cov zoo li cas los yeej nyiam na yom. Thov koj tus npawb xov tooj puas laib? Laib mas. Li cas? 984849402. Koj tus fev ne? Tus fev ces sau phas xas Hmoob Paj Zoo Lauj. Paj Zoo Lauj yom. Tsis tau muaj hluas nraug na, leej twg nyiam los tham tau. Koj tuaj tau peb hnub no puas lom zem? Kuj lom zem mas. Es yog muaj hluas nraug ne ho puas lom zem ne? Haj yam lom zem. Yog muaj hluas nraug haj yam lom zem na. Leej twg nyiam los tham tau, tseem zoo nkauj xwb na, tsis tau muaj hluas nraug. Ua tsaug koj.